Ih hnoi aengx gorngv aax, ndoqc nyei oc, maiv mienh nziaauc. Aengx gorngv aax, ih hnoi yie gorngv waac naaiv, yietc seix hnyangx mbuo nyei 9 hlaax saeng-10, a'hnoi saeng-9 oc, a'hnoi saeng-9, ih hnoi saeng-10. Saeng-9 naaic yiem loz-hnoi daaih, yie naaic gaax mienh muoz-doic, saeng-9 naaic yie, cun yaangh naaic yie naaic camv aqv, naaic maiv cuotv norm gorn. Loz-hnoi naaic ninh yiem haaix norm gorn daaih? Aeqv, hnangv ndau wuov, ninh mbuo jiex zipv jiex wuic wuov, haaix nyungc yaac ninh maaih gorn maaih baengx nyei. Cun yaangh naaic yie hnamv daaih maaih gorn maaih baengx nyei lorqc, mbuo lorz mv buatc. Jiez gorn naaic laaix haaix nyungc cingx daaih maaih norm cun yaangh. Zinh ndaangc orqc, mbuo yie mv baac nyei seix mv baac duqv zuangx jiex in nyei orqc, zuangx jiex camv-hnyangx nyei in naaic. Ninh mbuo zuangx in naaic, ninh mbuo zuov jienv cun yaangh, buic nzoih gong, zuov cun yaangh zuangx camv jiex. Maiv hiuv duqv naaic cun yaangh zuangx daaih in gauh nongx fai gauh cuotv zung fai hnangv nor, maiv hiuv. Naaic camv haic, naaic mv cuotv norm gorn. Haaix dauh mienh lunx mienh mbuo daaih mv naaic taux lorqc. Hnamv daaih ninh mbuo, mbuo ndongc naaiv gox mbuo zungv maiv hiuv nor, ninh mbuo gauh maiv hiuv. Dongh wuov caux yie mbuo mv baan, dongh wuov faaux deix njiec deix wuov deix, corc maaih mienh, yie hnamv daaih maaih mienh hiuv. Yiem njiec haaix norm guoqv sueih binc, doix zuqc haaix dauh hiuv duqv norm gorn-baengx, mbuo gorngv cuotv daaih, bun lungh ndiev mienh lomh nzoih duqv hiuv mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei jauv hnangv nor. Gorngv aax naaic liuz yie aengx gorngv aax, aengx gorngv deix dien, gorngv guenx gorngv aax, aax, maaih aax. Aengx gorngv taux deix dien naaiv, mbuo nyei fiou-zienh gengx singx zong-zei jauv. Maaih mienh loz-hnoi gorngv, mbuo zoux mv duqv nyanc, zoux mv duqv hopv, mbuo oix zuqc buov cun. Maaih mienh, bung baav mienh gorngv buov cun, maaih bung baav mienh gorngv ziux eix luoqc. Ziux eix luoqc. Zoux duqv jiex nyei mienh, ninh mbuo orn domh zouv, orn mbuo ong-taaix domh zouv, ziux eix luoqc, ziux m'guqv, ziux jiem nyaanh wuonh mbaeqv, ziux nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv, ziux mbuo nyei gorngv wuov eix luoqc naaiv se domh zuangx waac orqc. Eix luoqc se daaih gorngv nzengc aqv, nongx nyei jauv. Mbuo mienh gorngv waac maaih eix luoqc, lorz zinh lorz nyaanh fangx ziouc haaix nyungc yaac gorngv eix luoqc. Eix luoqc m'joux waac nor hlo nyei, jangv nyei. Liuz aeqv, aengx bangc naaic jouh naaiv siouc nyuonh dangh saeng jauv, bangc norm yinh naaic, mbenc naaiv cong-mengh lienh liz jauv, aeqv, daaih bangc norm ndau wuov orn zouv yinh naaic, zoux duqv njiec, zoux duqv nzengc. Mbuo hnamv daaih loz-hnoi dongh deix jauv naaic, mbuo hnamv daaih maaih zien nyei lorqc. Nor ih zanc naaiv hoz daaih naaiv mbuo ziouc mangc mv buatc, mangc mv hiuv, mangc mv cuotv. Yie naaic dauh gorx yiem huaav Faac Guoqv nyei domh gorx, dauh Tongh Zou, ninh gorngv taux bun yie muangx. Yie naaic ninh, ninh gorngv mbuox yie, loz-hnoi mbuo yiem gemh hlang zoux cun zoux mouc, zoux liangx-ndeic jauv nyei ziangh hoc, mbuo zoux naaic nzengc daaih buatc nongx nyei lorqc. Nzengc daaih zoux liuz gengh maaih lingh singx daaih tengx mbuo nyei. Hnangv nor, Ih jaax lungh ndiev mbuo njiec naaiv jaax-daauh horngz mueiz benx Janx mingh lorz nyanc. Maiv zeiz zoux cun-gaeng cun-mouc nyanc, zoux saeng-eix nyanc. Daaih mv hingv naaiv mienh zoux camv nyei, mv baac mbuo mangc mv nangc cuotv. Ninh gorngv mangc mv nangc cuotv, mv hnangv wuov loz-hnoi mbuo zoux liangx-ndeic wuov, mangc duqv zien. Ninh hnangv nor gorngv. Nor naaic, deix jauv naaic se mbuo hnamv daaih oix zuqc jiex deix hnyouv cingx daaih zoux duqv cuotv orqc. Ih zanc naaiv haiz maaih bung baav mienh, ninh mbuo maaih dorn-jueiv mbenc hnaangx jiez gorn. Ninh mbuo dorh naaic orn zouv jiez gorn. Jiez gorn orn zouv, dongh deix saeng-kuv zoux wuov mbenc hnaangx. Mbuo hnamv daaih hnangv naaic zoux yaac maaih ninh nyei jauv yaauc nyei. Orn zouv bun jienv m'doix siang mienh, dongh wuov dorng jaa daaih maaih fuqv maaih loqc gan jienv daaih orqc. Nzuonx hnoi yie aengx naaic jangv mingh, maaih mienh gorngv naaic zong-zei jauv. Mbuo mv zoux guenx mv baac zoux daaih mv haih ndongc haaix hnangv mbuo hnyouv hnamv wuov nor. Mbuo nyei zong-zei hnangv haaix mbuo ganh zong-zei. Nor yie mbuo mv bung naaiv, yie buatc nor mbenc hnaangx naaic jiez gorn daaih zieqc mienv, zieqc ong-taaix hnangv nor. Zieqc ong-taaix jiez gorn, zoux wuov mbenc hnaangx, zoux cing-jaa hnangv nor. Naaiv maaih jauv baav ndongc haaix yaac oix zuqc orn zouv ndaangc, dorh orn zouv jiez gorn ndaangc hnangv nor. Maiv hiuv duqv. Naaic se yietc jauv yietc jauv mienh oc, zoux guenx naaiv fai, yietc jauv yietc jauv nyei zong-zei fai, dongh yie gorngv wuov, mbuo mienh naaiv loz-hnoi juangc norm nzangv, piu jiex koiv. Naaiv mbuo hnamv daaih, loz-hnoi yiem naaic piu jiex koiv mienh ndaangc hingv, yaac mv haiz gorngv maaih mbuo nyei zong-zei jauv yiem wuov ngaanc ziqc koiv, Naamh Ging koiv ngaanc nyei zong-zei mv buatc maaih. Mbuo daaih yiem naaic Jangx-Dong Saengv naaic, yiem naaic Seng Zong Nzipc Zouv daaih, naaiv cin lengh hnyangx lungh ndiev. Mbuo hnamv daaih haaix jaax haih oix zuqc doix nyei nor. Aengx naaic gaax ninh mbuo mbaengx-maenc bienh, mbaengx-ndiev bienh, naaic gaax nzoh hmien siqv, nzoh hmien baeqc, yiem haaix bun nqoi daaih. Ziouc daaih naaic maaih mienh gorngv duqv cuotv nyei, ninh mv doix jaax. Yietc dauh gorngv daaih yietc nyungc, ninh mv nangc bieqc hnangv. Naaiv hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv gan haaix dauh. Hnangv nor. Jiex daaih oc, mbuo gorngv taux naaiv, ninh mbuo maaih mienh, mienh gox mienh nzuonx seix. Bung baav mienh gorngv nongc koi-louc yienx. Bung baav mienh gorngv faam-jaaix mienh maaih koi-louc yienx, faam-toi mienh mv maaih koi-louc yienx. Baac mv hiuv aqv. Mbuo camv bung mienh zorpc jienv yiem hnangv nor. Nyei hnyouv hnamv daaih, loz-hnoi yie duqv fiev jiex camv. M'zeiv sou naaic yie fiev jiex camv. Yie buatc ninh maaih bun caax, bun caax waac. Ninh maaih norm dorngx, ninh taux norm dorngx ninh naaic gaax naaiv, mv zeiz koi-louc yienx naaiv, fungx faam-jaaix mienh fai faam-toi mienh yiem naaic bun nqoi jauv mingh. Mbuo nyei mienh, dongh dauh morngh mienh, haaix yiemc mienh, haaix nyungc mienh, mbuo yiem naaic bun nqoi. Yie mbuo mv jauv nor, yie mbuo zinh ndaangc daaih haiz nongc jienv daaih taux ih zanc. Naaiv aengx buangh zuqc ganh jauv gorngv, o, faam-toi mienh mv maaih leiz nongc. Naaic dangh taux ndaangc naaic ninh mbuo dimv gorngv naaic, fai-fiuv mienh, mengh hoc faix mienh, koi-louc yienx naaic zoux dorngc jauv ninh mbuo wuov ndaangc haih hemx nyei nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Yie baac mv hiuv aqv. Aengx caux mv zeiz zueiz wuonh dipc. Maaih mienh gorngv, loz-hnoi gorngv, mienh lunx mienh 20-30 hnyangx, 40 hnyangx njiec maengx nyei mienh, maiv zuqc fiev. Mbuo cuotv zuoqc daaih nongx aqv. Gorngv japc zaangv hnaangx nyei mienh, mbuo cuotv zuoqc nor, maaih deix zoux maiv nangc njanx, gorngv zoux mv njanx se gorngv zuoqc maiv nzuonx maah orqc. Zuqc maaih m'seiv sueih wuonh dipc, ciex daaih mingh duqv taux dorngx, lorz duqv buatc wuonh nor. Mbuo nyei leiz-fingx leiz-nyeic zong-zei orqc hnangv nor nongc daaih. Hiuv duqv zien jaa. Aeqv, naaic gu'nyuoz sou naaic ninh gorngv duqv muonc nyei orqc. Ninh jiez gorn se gorngv mbuo deic-bung mbuox, yiem zuqc haaix norm deic-bung, m'norm deic-bung nyei domh mungv yiem haaix, jiez gorn daaih. Yiem naaic bun njiec daaih mbuo yiem zuqc haaix norm saengv, yiem zuqc haaix norm weinc, yiem zuqc haaix norm cun, haaix norm siex, haaix norm siex fai haaix norm cun, njiec nzoih, cingx daaih bieqc baengc mienh nyei mbuox. Bieqc baengc mienh nyei mbuox daaih, cingx daaih bieqc taux ninh nyei juang-soux. Ninh haaix juang, mouv jung oc. Hnangv naaiv yienh hnyangx naaiv ninh yaac mauz juang fai haaix nyungc juang naaic, ih zanc naaiv ong mv zorqv sou daaih mangc maiv jangx mv duqv. Zorqv deix juang-soux njiec jienv, mangc gaax meih da'yietv weic da'nyeic weic fing ziux meih njiec jienv, cingx daaih njiec jienv meih ninh gaeng, ninh gaeng njiec ndaangc mi'aqv loh. Mbuo nyei cuotv seix hnoi, cuotv seix hnyangx njiec ndaangc mi'aqv. Njiec jienv cingx daaih njiec naaic juang-soux, njiec naaic mbuo nyei buonv-maengc fing naaic, da'yietv weic da'nyeic weic naaic, zorqv naaic njiec jienv, cingx daaih njiec taux gorngv mbuo nyei ninh gaeng duqv mbu'ziex hnyangx. Aengx njiec daaih, aengx naaic gaax, laaix haaix diuc jauv oix zuqc zoux mv zorc wuonh. Ninh nyei sou naaic ninh cuotv daaih loz-hnoi, ninh cuotv daaih nyei loz-sou, ninh jiez gorn waac ninh gorngv, o, nyanc hnaangx mv kuv, bueix mueic mv njormh, maaih zei maaih naanc, mbouv guaax yaac, wuov ei mienv yaac maiv lingh, ei ndie lorz ndie-sai yaac maiv lingh nor. Guaax bienh mbouv cuotv daaih, ei ndie-sai yaac mv lingh, mbouv cuotv daaih, zoux mienv nyei jauv yaac mv nongx. Cingx daaih ninh mbuo dimv cuotv gorngv ninh nyei wuonh dorngc. Wuonh dorngc mingh nor, cingx daaih oix zuqc zuoqc mv zorc wuonh. Zien-zien naaiv dongh norm dorngx ninh naaic, norm dorngx mbuo yiem naaic mbuo ganh tim lorqc. Yiem naaic naaiv ei wuov sou-guv nongc mv laangc zuqc aqv orqc. Yiem naaic mbuo se gorngv ninh nyei cuotv seix hnoi fai, ninh yaac gorngv ndorm muonz maaih lamh sietv maaih lamh mbienv deix baav fai, nyanc hnaangx mv kuv, bueix mueic mv njormh fai, fai youc lauh mv duqv zoux wuonh fai, mbeix mbeix nyungc horngh maiv yaauc fai, yiem naaic bun caax mi'aqv. Yiem naaic bun caax mbuo fiev naaic mbuo mv zuqc ei wuov buonv, ninh nyei guv su wuov, ninh nyei daan wuov mv zuqc ei mv nzengc lorqc. Yiem naaic mbuo bun caax mingh. Liuz taux 7 hnyangx, 7 hnyangx naaic mbuo zuqc aengx bieqc jienv gaengh jaapv. Norm gaengh jaapv naaic mbuo caux nongc ndau wuov nganh zou fiev, mborqv norm yienx. Aengx taux huaav dueiv, ninh aengx gorngv, naaic gaax mbuo zuoqc wuonh naaic haaix hitv ziangh hoc, lungh ndorm fai lungh muonz, ninh naaic ziangh hoc. Liuz cingx daaih aengx njiec jienv hnyangx-gunx, hnyangx-daauh, haaix norm hnyangx, haaix norm hlaax, haaix norm hnoi, ga'wuov sipv mv zorc wuonh. Setv mueiz naaic ninh mbuo bieqc naaiv mbuo nyei hnoi-nyieqc, mbu'ziex laaic, dongh mbu'ndongx nor bieqc gaengh jaapv daaih dongh norm hnoi, mborqv norm yienx sou-gorn, mborqv norm mbu'ndongx, mborqv norm dueiv, buo norm yienx. Hnangv nor, ninh cingx daaih heuc sai-diex caux mbuo nyei singx-ginx jaa-fin fai mbuo jaa-fin-ziouv dorh jienv mbuo singx nqaeqv jaaix jouh daaih, buov daaih zueih wuonh dipc, Zipv sou zipv nzaangc goiv batv goiv maanc nyei nyaanh. Gorngv heuc ninh mbuo dorh m'zeiv sou mingh, aeqv, mingh lorz wuonh ceix sai-diex, ziepc fin-ziouv, aeqv, dorh mingh lorz m'dauh mienh nyei mengh wuonh coux nzaangc. Mangc gaax, aeqv, ndortv zuqc yiem haaix ndau deic-bung. Gorngv wuov, mbuo yiem mbuo gorngv lorqc, mbuo ndortv zuqc mbu'ziex buonc mbu'ziex leih. Dingx laaih yiem haaix ndau, heuc mbuo ziepc fin-ziouv dorh mbuo sai-diex mingh, mingh lorz taux buatc daaih oix zuqc doix naaic sou ninh nyei gaeng betv nzaangc, oix zuqc doix naaic zueih wuonh dipc deix ninh gaeng. Cingx daaih zien naaic hnangv nor. Zueih wuonh dipc naaic hnangv nor. Maaih mienh gorngv mienh gox mienh nor, oix zuqc buov zueih wuonh dipc tengx nor. Jiex daaih mv maaih nyungc gorngv, yie aengx jangx zuqc loz-hnoi mbuo mv baac haiz zinh baan mienh gorngv naaiv baengc zouv m'diuh gouv naaiv, mbuo gorngv deix dong joux fai joux, dong mborqv mborng fai hlieqv-zueih zuotc daaih, yietc dauh gorngv nyungc, yietc dauh gorngv nyungc. Za'gengh yie haiz naaiv m'dauh Yauh Cing naaiv yiem huaav Sumon Laangz huaav Meiv Guoqv naaic ninh gorngv daaih ninh mbuo, ninh mbuo naaiv ninh mbuo mangc jienv sou gorngv daaih, maaih yietv maaih nyeic, maaih nzoih mbuox, zien gau. Mbuo yaac zuotc maiv duqv mi'aqv. Mv baac yie haiz maaih mienh gorngv ninh mbuo oix muangx, haiz deix hiuv deix mv nangh mv baac ninh gorngv. Naaic yie haiz dauh Yauh Cing, yie hnamv daaih ninh zoux youz aqv, yaac mv buatc jiex ninh nyei fetv, mv buatc jiex ninh nyei fangx. Ninh gorngv naaic, yie yiem guaih gorngv ndau, ndau-jauv m'zung gorngv mbuox mienh muoz-doic, haiz gorngv daaih maiv yietv maiv nyeic nor, mbuo mv duqv zunv, mv duqv zunv oc. Ong la'guaih jangx duqv deix fai, jangx duqv deix mv nangh mv baac nyei, dongh joux fai joux, jangx duqv haaix kang gorngv haaix kang hnangv nor. Ninh gorngv naaic deix i hmuangv dorng jaa naaic, ninh mbuo gorngv jienv mbuox nyei, ong yaac mv hiuv. Dorng jaa daaih maaih dauh dorn, maaih dauh dorn hnangv. Liuz i hmuangv dorh gau, ninh nyei die butv baengc, ninh nyei die butv baengc daic mi'aqv. M'dauh dorn naaic dongh naaic baengc zouv naaic, dongh dauh baengc zouv naaic, ninh mbuo cuotv mbuox hnangv naaic heuc. Nor ninh nyei die butv baengc daic mingh nor, o, mv baac ninh se yietc seix mienh. Gorngv wuov, zeix duqv aax ndau, maaih aax lingh, maaih dauh ngongh, maaih dauh ngongh ninh nyei gorngv หลักฐาน ninh nyei jaa-dorngx. Ninh jiex seix mingh, ninh guangc njiec aax ndau caux dauh ngongh bun ninh nyei dorn caux ninh nyei auv nqa'haav hingv nyanc. Ninh dorn yaac ziangh horngh nyei hlo daaih, daaih gengh mangc jienv dorh jienv dauh ngongh mingh laih ninh mbuo deix ndau, aax ndau naaic jangv hepc yaac mv haiz ninh mbuo gorngv. Yangh hnyangx zoux daaih gaux ninh mbuo i dorn maac nyanc nyei, hnaangx, zoux duqv gaux nyanc nyei. O, laih gau aqv. Naaic hnoi aqv, maaih dauh ong daaih box fienx, daaih taux ninh nqa'haav nqaang daaih gorngv mbuox ninh, meih ih hnoi oix zuqc daic aqv. Maaih mienh haiz daaih zorqv ninh nyei maengc nor. Guingh nqaang mangc haiz lorm lorm gorngv, guingh nqaang mangc buatc maaih dauh ong siam faetv faetv, mba'biei buic daa buic mbopv baeqc nyei, yie nziepv m'zing mv buatc mi'aqv. Gengh faaux dorngx niaa. Naaiv gorngv ninh gorngv dauh ong naaic haaix ndau nyei, haaix nyungc ga'naaiv mienh mienv haaix nyungc mv hiuv. Ninh mienh lunx mienh ninh maiv hiuv, hnyouv maiv henh. Nzuonx haaix biauv mingh mbuox ninh nyei maa, maaih dauh ong daaih mbuox ninh, ih hnoi maaih mienh haih daaih zorqv ninh daix ninh aqv, mv duqv ziangh nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh, mv gamh nziex lorqc, mv gamh nziex lorqc. Aa dangh maa mingh buov hungx huaav ninh mbuo miuc, ninh mbuo miuc-biauv wuov maaih dorngx buov hungx nyei. Aa dangh maa mingh buov hungx tov ninh mbuo tengx meih. Hnangv nor gorngv mbuox ninh, mbuox ninh gunv mingh zoux gong aqv, mv gamh nziex. Ninh maa gorngv ninh maaih jauv tengx duqv nor. Ninh aengx mingh zoux gong, aengx mingh naaic wetv ninh lingh jaang, zorc lingh jaang. Ndongc haaix ninh nyei maa mingh buov hung huaav miuc-biauv naaic, buangh zuqc m'deix ndau wuov fin-mienh. Deix fin-mienh maaih naaiv, mbuo gorngv siec muoz-sieqv wuov, siec dauh naaic gorngv betv fin orqc. Naaic deix betv fin maaih hietc muoz-sieqv. Ninh maa buov hung, buangh zuqc deix hietc muoz-sieqv yaac daaih buov hung. Ninh maa mingh wuov zorqv yieqv baaix mienv, tov mienv tengx ninh nyei dorn. Ih hnoi maaih mienh daaih box fienx gorngv maaih mienh oix daaih zorqv ninh dorn nyei maengc. Ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv, zorqv mingh ninh mv lamh kaux dorngx, mv lamh nyanc dorngx. Tov naaic miuc-zuoqv ong nor fai haaix nyungc, benx haaix nyungc mienv hiuv, tov tengx ninh nor. Aeqv, deix hietc dauh sieqv muangx haiz dauh gox gorngv ninh nyei naanc zingh, ninh nyei kouv zingh kouv latc. Liuz aeqv, dauh gox buov liuz hung nzuonx daaih, deix sieqv cingx daaih gan nqaang daaih naaic ninh. Naaic gaax ninh zoux haaix nyungc, ninh gorngv gorn gorngv baengx bun deix hietc muoz-sieqv haiz liuz aqv. Naaic gaax ninh dorn yiem haaix. Ninh gorngv ninh nyei dorn yiem huaav ga'naaiv jauv mingh, yiem huaav lingh, yiem wuov maaih porng, yiem wuov wetv lingh jaang, zorc lingh jaang wuov, dongh naaic aqv. Maiv maaih haaix dauh, maaih ninh dorn ganh hnangv. O, deix betv fin deix hietc dauh sieqv aqv, zuqv nzoih lui-houx baeqc mbopv baeqc nyei douh nyei gan jienv jauv mingh. Taux huaav mbiaangx lingh aqv, gan jienv lingh jaang mingh. Dauh dorn cuotv buatc naaic, mbuo duqv haaix ndau nyei mienh ndongc naaic nyei siang, ndongc naaic nyei nzueic, daaih lorz ninh, ninh daaih nyaiv daaih taux ninh ga'hlen, ninh daaih ndoqv jienv ga'ndiev mv mangc aqv. Naaic dauh yauh-cing youz naaic ninh gorngv da'yietv dauh nyei mbuox heuc nyungc, da'nyeic dauh, da'faam dauh, da'feix dauh nyei mbuox. Ninh gorngv nzengc aqv. Hietc dauh mienh nyei, hietc dauh fin-mienh nyei mbuox ninh gorngv nzengc. M'deix sieqv cingx daaih naaic heuc ninh mv dungx nyaiv, heuc ninh cau hmien daaih, caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo cingx daaih tengx ninh nyei mienh nor. O, nzunc hnoi ninh cingx daaih cau hmien mangc wuov deix. Liuz aeqv, m'deix hietc dauh sieqv jaa jiepc zaangv bun ninh mbuo orqc. Yietc dauh tengx naaiv 100 hnyangx, yietc dauh tengx 100 hnyangx. M'deix hietc dauh sieqv naaic, yietc dauh 100 hnyangx tengx duqv naaiv 800 hnyangx aqv. Aeqv, dauh dorn naaic ninh duqv norm hoc ninh jiepc zaangv duqv 20 hnyangx aqv. Nor ninh hnangv naaic, ninh mbuo yietc dauh tengx 100 hnyangx, 100 hnyangx bun jienv ninh, heuc ninh maiv zuqc nzauh aqv. Yiem naaiv mingh, ninh ga'wuov ninh mbuo bun borqv jienv jiepc zaangv, ziangh duqv naaic 800 hnyangx. Bun jienv ninh heuc mv zuqc hnamv camv, mv zuqc nzauh nor. Nzunc hnoi m'deix fin-mienh faaux lungh mi'aqv. Ninh a'hneiv zorqv porng zoi nzuonx nqa'haav nqaang, tiux jienv nzuonx mbuox ninh nyei maa. Ninh buatc m'deix mienh daaih lorz ninh hnangv nor gorngv, O, maaih diuh naang naaic, daaih nyanc ninh nyei naang naaic, taux nqa'haav ninh guaengx naaic porng haaix ndau mv mborqv, mborqv jienv diuh naang, zorqv diuh naang nyorqv daic mi'aqv. Ninh nzuonx mbuox ninh nyei maa, maaih deix mienh daaih tengx ninh borqv jiepc zaangv haaix haaix nor. Mbuox liuz ninh nyei maa, ninh se aengx mingh zoux gong mingh taux wuov buatc ninh zoi porng njiec naaic, buatc nyorqv diuh naang daic wuov mingh. Ninh mbuo gorngv naaic, dongh diuh naang daaih nongc ninh nyei maengc daaih, ninh mbuo nyei jaa-fin-ziouv daaih mbuox ninh, ninh gorngv, mbuo biei buix buix mbuo baeqc nyei siaam baeqc faenx wuov daaih mbuox ninh naaic, daaih ninh jaa-fin-ziouv nor, diuh gouv naaic, ong haih gorngv mbuox naaic hnangv. Hnangv nor liuz ninh ziang naaic njien-youh loh, nzunc hnoi maengc yaac borqv ndaauv daaih, yaac maiv hnyangx-jeiv gox hnangv, ninh maiv haih gox aqv. Hmien mueic daaih hnangv loz wuov lunx lunx deic deiv, yiem gau buangv naaic 800 hnyangx. Wuov ndaangc ziepc dinc hungh mangc ninh, ninh gaeng ziangh duqv gaux mi'aqv. Oix zuqc cai jiem-dongh nyunc nyouz daaih zorqv ninh nzuonx aqv. Jiem-dongh nyunc nyouz daaih cingv naaic se mbuo ih zanc naaiv mv baac gorngv nyei orqc, ih zanc naaiv mbuo mv baac nongc nyei. Ninh mbuo mienh nzuonx seix wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ih zieqv wuov, ninh mbuo daaih gorngv taux m'deix jauv. Maiv hiuv duqv gorngv ninh ganh nyei maengc taux bouc fai gorngv jiem-dongh nyutc nyouz daaih cui daaih dorh nzuonx fai hnangv nor. Ninh mbuo ih zanc mv baac maaih nyei m'diuh gouv. Wuov nzunc hnoi ninh daaih njien-youh nyei yiem, nzunc hnoi daaih yiem gau, ninh mbuo naaic ziepc dinc hungh cai naaic jiem-dongh nyutc nyouz daaih lorz, cai guanh daaih lorz gau, lorz maiv buatc, daaih nqaang nzuonx mingh. Oix zuqc ziepc dinc hungh mbuo, bauh boqc fin-saeng m'deix naaic, hemx m'deix gong-mienh, jiem-dongh nyutc nyouz, liemh dauh mienh lorz mv buatc, aengx cai da'nyeic jauv daaih, aengx cai duqv i dauh nqa'haav daaih. Daaih taux daaih lorz yaac lorz maiv buatc, nzuonx yaac maiv haih nzuonx aqv. Aav dangh nzuonx mingh oix zuqc hemx, lorz mv buatc. Nzunc hnoi m'dauh Baengh Zouv naaic, Baengh Zouv naaic ninh daaih ninh ziangh hoc nzengc aqv. Aeqv, ninh njien-youh daaih maiv hnyungv zoux loz gan diuh suang. Suang naaic se gorngv suang naaic hnangv ndau domh wuom orqc, domh wuom domh ndoqv. Nyungc ninh mbuo loz-hnoi gorngv suang. Baengh Zouv aqv, njien-youh daaih mv lamh zoux hnyungv aqv. Loz-hnoi gan ndoqc hlen cuotv, gan ndoqc hlen bieqc a'nziaauc. O, naaic deix i dauh jiem-dongh nyutc nyouz naaic aqv, lorz mv buatc daaih, maaih dauh daav cuotv za'eix daaih, zorqv douz-taanx daaih njiec wuov wuom daaih, yiem wuov ndoqc hlen, yiem wuov nzaaux douz-taanx. Jiem-dongh, dauh Baengh Zouv aqv, faaux yaac buatc dauh lov nyei naaic nzaaux ga'naaiv. Ziangh hnoi naaic nzaaux, ninh mingh mangc gaax, meih nzaaux haaix nyungc? Buatc meih ziangh hnoi naaiv nzaaux, naaic nzaaux haaix nyungc? O, ninh nzaaux gaax douz-taanx baeqc nor. Douz-taanx jieqv haic, ninh oix corc nzaaux gaax douz-taanx baeqc nor. Dauh Baengh Zouv ninh taux ninh nyei ziangh hoc, hnangv mienh gorngv wuov, nyei ziangh hoc, ziangh hoc nzengc nyungc naaic. Nzunc hnoi ninh ziouc gorngv aqv, O, douz-taanx maiv dauh nzaaux duqv baeqc. Jiex duqv yie gorngv Baengh Zouv naaic, yie ziangh duqv 800 hnyangx, yie zungv mv buatc haaix dauh nzaaux jiex douz-taanx, haih nzaaux duqv douz-taanx baeqc nor. O, ninh ziouc naaic gaax, O, Baengh Zouv dongh meih? Ninh zeiz nyei, ninh Baengh Zouv. Lorz buatc ninh, ninh nzunc naaiv, lorz buatc ninh, gau ninh nyei wuonh nyei. Aeqv, yiem naaic aeqv, zorqv ninh nyei wuonh gau dorh nzuonx wuov ndaangc mingh, ninh cingx daaih. Se gorngv ninh mv duqv hnangv naaic gorngv nor, ninh mbuo zungv lorz mv buatc ninh nyei. Aeqv, naaic ninh mbuo hnamv daaih, hnamv mienh gorngv, yietc zeiv taux daauh nyungc, ziangh hoc nzengc, mienv koi ninh nyei nzuih ninh ganh gorngv hnangv nor. Diuh gouv gorngv dorngx mbuo naaic, ninh mbuo gorngv naaic haih gorngv mienh mv gaengh dorngx lorqc. Ong gorngv nyei buonc naaiv dorngx mi'aqv hnangv nor. Ong haih nyei buonc naaiv dorngx mi'aqv oc, mienh muoz-doic aac. Gorngv daaih gouv naaiv zien nyei lorqc. Ong ganh gorngv maiv nzengc mv bei hnangv. Hnangv nor, tov laengz zingh mienh muoz-doic gorngv haiz liuz, oix muangx yaac muangx, mv oix muangx se waan guangc mingh duqv. Ong mv baac oix gorngv taux nzengc bun mbuo zuotc jienv gorngv lorqc, zuotc maiv duqv. Hnangv nor, nzaaux daaih dong joux feix joux wuov. Hnangv nor oc. Laengz zingh camv, lomh nzoih baengh orn yiem lungh ndiev cuotv seix daaih, mbuo oix zuqc dauh dauh njien-youh, dauh dauh oix zuqc maaih baengh orn jauv, dauh dauh oix zuqc maaih gong zoux, maaih nyaanh longc, maaih hnaangx nyanc, mv bun maaih zei, mv bun maaih naanc, kuonx zuqc dauh dauh njien-youh. Hnangv nor, yiem naaiv mingh, mingh ziepc bung baeqv louc, mingh haaix bung haaix louc yaac buangh njang-laangc jauv, njien-youh jauv daaih buangh mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor, laengz zingh, laengz zingh.